Hello ma ni, ngwi pyaw kabu gara ai laban nhtoi rai u ga law. Ya ndai bat gaw, anhte a matu grai kabu pyaw mai ai, chyeju dum poi shata rai nga ai. Ndai ahkying aten hta anhte isun hkauna ni hkan e hkai da ai, namsi namsaw ni, naimam ni, nsi naisi ni hpe e dan la, shu la, mu la, zing la lu ai aten, grai chyeju hkam la lu ai, kabu gara lu ai aten mung re ai. Ndai ahkying aten hta e anhte ma ni hku nna, Karai Kasang anhte hpe e yubak kaw na hkye la nna, mauhpa chyeju ni jaw ya ai lam, hkye hkrang la hkrum sai kashu kasha ni hkam la lu ai Karai Kasang a mauhpa chyeju lam ni hpe dai hpawt sharin la lu na re. Dai majaw e anhte grai kabu gara mai ai chyeju dum poi aten ladaw shata ndai ahkying aten hta Karai Kasang kaw na mauhpa kabu gara lu ai chyeju lam ni hpe sharin la lu na matu, shawng nnan e anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng da ga. Anhte kashu kasha ni hpe e hkying ten shagu hta tsawra let lam woi ya asak madu chyeju Madu wa e, Madu a chyeju hte e, ya anhte ni online hku nna Madu a mungga ni hpe e bat shagu sharin hkam la lu ai majaw chyeju dum ai. Anhte lani hte lani shata hte shata asak hkrung mat wa ai hta e, ya ndai ahkying aten hta gaw, nsi naisi naimam ni hpe e dan la, shu la, mu la, zing la lu ai, grai kabu gara mai ai chyeju dum shata de mung, anhte du shang wa lu sai. Wa a chyeju hpe e shakawn ai law, ya dai hpawt na ahkying aten hta e, Madu kaw na mauhpa chyeju ni amyu myu hpe e anhte hkam la lu ai hta n-ga na grau nna, anhte Wa tsawra ai kashu kasha ni hpe e yubak ningsin htawng kaw na hkye la nna, anhte hkye hkrang la hkrum sai kashu kasha ni hpe e nang Madu jaw ya mauhpa chyeju lam ni hpe e hkaja na ahkaw ahkang hpe mung lu ga ai, chyeju dum ai. Dai hpawt anhte ni hpe e lam amyu myu hku nna sharin ya na rai nga ai sara num sara la ni yawng hkra hpe mung shaman ya rit, Madu a chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau rai ya nna, grau nna sharin hkam la hte maren sak hkrung lam hta e Madu hpe e galoi mung chyeju dum shakawn let, hkye hkrang la hkrum sai kashu kasha ni grau nna Madu tsawra ai hku asak hkrung hkawm sa chye ai kashu kasha ni byin tai lu hkra, dai hpawt na sharin ahkying aten mahkra Madu lam woi awn nna chyeju jaw ya nga rit, ngu nna shawng nnan e anhte a sharin ten mahkra hpe Madu Yesu a lata hta ap da let akyu hpyi ga ai, sak Madu chyeju Madu anhte a Wa Karai Kasang e. Amen. Tsawra ai ma ni e, ndai ten hta gaw tengman sak hkrung lam ngu ai mahkawn hpe rau sha jawm sharin hkam la ga, shawng nnan Sarama kaw na kalang mi hkawn dan na yaw. Yubak na hkye sai Karai hpe anhte kamsham nga ga, htani htana asak shi jaw sai. Shi hkang da ai ga matsun anhte hkan nang nga yang, shaman chyeju anhte lu la na. Tengman sak hkrung na hpe Madu ra nga, shi a ga matsun anhte hkan nang let, chyeju nhpaw n-ya hkam la ga. Tengman sak hkrung na hpe Madu ra nga, shi a ga matsun anhte hkan nang let, chyeju nhpaw n-ya hkam la ga. Chyeju nhpaw n-ya hkam la ga. Gai, tsawra ai ma ni, anhte sharin hkam la ngut sai mahkawn hpe anhte ka hkrang hte kalang mi bai hkrang shala na, Karai Kasang hpe rau sha jawm shakawn ga. Ka hkrang hpe anhte ka na matu, anhte ma ni yawng hte tinang nga ai shara kaw na yawng hte rawt tsap ga. Rawt tsap ngut ai hpang gaw, ndai ka hkrang hpe gara hku ka na ngu hpe, sara shawng i tsun dan na re ai, sharin ya na re ai, dai hpe anhte yawng hte jawm hkan galaw ga. Rai yang gaw, shawng nnan gaw, anhte ni gaw, ndai lahkra lagaw hpe shawng de chyi mi di na sha lata hpe gaw, ndai hku hpyan da na, ngut ai hpang lahkawng lang, 1 de lahkawng lang, 8 de lahkawng lang, dai hku na galaw na re ai. Langai, lahkawng, masum, mali, langai, lahkawng, masum, mali. Ndai hpe anhte intro kaw mung lawm na, ndai solo music kaw mung lawm na, ngu yang mahkawn ngut ai hpang na, music kaw ndai hpe sha anhte ni gaw galaw mat wa na re ai. Rai yang gaw, mahkawn kaw bai pru du ai shaloi gaw, yubak na hkye sai Karai hpe nga shaloi gaw, anhte yubak nga hte, 1 de lata hpe ladawn na, bawma gum na, ngu yang lahput hpe kachyi mi kayaw da na, yubak hpe hkye sai, ngu yang she, Karai nga hte, baw hpe 8 de lata hpe ma sharawt dat na, ngu sai, anhte nga shaloi gaw, lata hpe sinda kaw mara na, baw hpe mali lang, anhte kamsham nga yang, ngu yang, htani htana asak nga yang gaw, ndai nhkyang ram gaw, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, matsat, dai hpe la na, ngut ai hte she, shi a ga matsun nga sha anhte ni gaw, ndai maga gaw Chyum laika kaw e anhte hpe matsun tawn da ai hkrang hku na anhte shala na re ai, nga, langai, lahkawng hpe anhte hkan nang nga yang, nga sha lata hpe sinda kaw bai na, langai, lahkawng, masum, mali, dai hpe bai la na re ai. Dai ngut ai hpang chyeju hpe hkam la na, nga sha chyeju nga loi, ndai maga de, lapai maga de i, ngu yang lapai lagaw, langai, lahkawng, ngu yang lahkra lagaw bai, masum, mali, kalang bai, langai, lahkawng, masum, mali, dai hpe galaw na, dai ngut ai hpang gaw, tengman sak hkrung lam nga hte, lapai lagaw hpe shawng de di na, lam hkawm ai hkrang galaw na, ngu yang, gum ai kaw lahkawng lang, baw bai sharawt ai kaw lahkawng lang, dai hku na galaw na, langai, lahkawng, masum, mali, langai, lahkawng, masum, mali. Dai ngut ai hpang, shi a ga matsun nga hte, n-gup kaw lata hpe madi da na, ngu ai, langai, lahkawng, masum, mali. Ngut ai hpang she, lata hpe sinda kaw mara na, langai, lahkawng lang. Ngut ai hpang, chyeju nhpaw n ya hkam la ga, chyeju gaw myit na zawn sha re, langai, lahkawng, masum, mali, ngut ai she lata hpe shawng kaw hpyan dat na, ga hkrang gaw ndai ram sha re ai. Rai yang gaw, ma ni, anhte nang kaw sara sarama ni hte rau sha, tinang nga ai shara kaw na yawng hte kalang mi bai ka let, Karai Kasang hpe rau sha jawm shakawn ga. Yubak na hkye sai Karai hpe anhte kamsham nga ga, htani htana asak shi jaw sai. Shi hkam da ai ga matsun anhte hkan nang nga yang, yawng hte ngwipyaw laban nhtoi rai u ga, ya hkying ten da sara num ni ja chyum ga hpe rau sha arau jawm sharin atsin hkam la ga i, shawng nnan sara num shawng ma ni hpe hti dan na yaw. Ja chyum ga, Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 16. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ke, ya aten hta gaw, ma ni yawng raw tsawp nna, sara num hte hkrang ma arau shala let, sara num tsun ngut ai hpang, ma ni ba hkan tsun hku na, sara num hte rau ari sharin atsin hkam la ga i. Ke, yawng raw tsawp ngut sai, ke, rai gaw sharin na, ja chyum ga, Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 16. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ke, ya ndai kalang gaw, sara num hte rau hkrang shala ai hte ja chyum ga hpe jawm shakrai ga i. Ja chyum ga, Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 16. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ma ni yawng lu sai, grai byin ai, ma ni, grai hkrak sai i. Ke, ma ni, ya ten hta sara num ma ni hpe lama mi galaw dan na, ya sara num na ta kaw lang ja gaw, wahtu tsi rai nga ai. Ndai wahtu tsi hpe prip shaw na matu i loi ai kun? Loi ai, grai loi ai i, ndai wahtu tsi hpe prip shaw na matu grai loi ai. Rai yang gaw, ya sara num nang gaw prip dan na i? Prip ai grai loi ai. Lu prip masai i, prip shaw gaw grai loi ai. Ndai prip shaw kau ai wahtu tsi hpe sara num shi a kawp hta e bai bang mayu ai, i loi na kun, chyam yu ga i. Rai yang gaw, ndai prip shaw kau ai wahtu tsi hpe ya sara num zun hte shi a kawp kaw bai bang na i. Ndai hpe bai bang na. Ke, n loi taw nga ai, ndai wahtu tsi gaw, prip shaw kau ai wahtu tsi hpe bai bang na matu gaw, n loi taw nga ai. N loi taw nga ai i. Rai yang, ma ni a asak hkrun lam hta mu, sara num ni, wahtu tsi prip shaw kau ai zawn zawn, shani shagu hta n kaja lam ni hpe galaw shut na matu, tsun shut na matu gaw grai loi nga ai. Rai timung, wahtu tsi hpe, prip shaw kau ai wahtu tsi hpe bai bang na matu gaw, kaja lam ni hpe bai galaw na matu ai, shut ai lam ni hpe bai sharai na matu gaw, n loi la nga ai. Ke, rai yang gaw, ma ni, ndai wahtu tsi prip shaw na matu grai loi ai zawn, sara num ni a asak hkrun lam hta mu, n kaja lam ni hpe galaw na matu grai loi nga ai. Rai yang gaw, ma ni mu, shani shagu shut ai lam ni, ma ni ma aloi aloi sha shut kau chye ai mara ni, ma ni myit yu ga, ma ni shani shagu aloi aloi sha shut kau shut ai mara ni gaw hpa baw ni wa re ta? E, anu ni na ga ni hpe, anu awa ga ni hpe atsawm sha madat kau shut ai. Dai hpang gaw, Sunday school sa na lagawn ai, Chyum laika sharin ya hpe, hkan madat na matu, hkan hkaja la na matu lagawn ai i e. E, dai zawn re lam ni, shut ai lam ni law law nga ai. Ndai zawn re yubak galaw shut kau lam kaw na, n kaja lam de du mat ai kaw na, hkye la lu ai gaw, Madu Yesu langai sha rai nga ai. Dai majaw, hkye hkrang la hkrum sai anhte ni, hkam la lu ai Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju ni a lam hpe, ya sara num hku na bai matut sharin mu wa na hku re. Tsawra ai ma ni, dai hpawt gaw grai kabu gara ai nhtoi nnan rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shaning 2020 ning tup hta e hkam la lu ai chyeju ni hpe dum shakawn ai. chyeju dum shata de anhte kabye shang wa lu sai majaw rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shinggyim hkumhkrang asak hkrung lu na matu, lu na sha na, bu na hpun na, ra n rawng hkra rai na, bau maka chyeju jaw nga ai. Dai sha n-ga na, wenyi asak hkrung lam a matu mung, shi hpe kamsham let hkye hkrang la hkrum sai ni hpe mauhpa chyeju jaw nga ai. Dai majaw, dai hpawt gaw, hkye hkrang la hkrum sai ni hkam la lu ai chyeju gaw hpa baw ni wa rai nga ai kun, ngu ai hpe anhte rau sha jawm sharin hkam la sa wa ga. Shawng nnan, Sarama hku nna Chyum ga npawt hpe hti na re ai. Chyum laika chye hti sai ma ni gaw Sarama hte arau sha rai na, Chyum laika hpe rau jawm hti ga. N chye hti shi ai ni gaw, hti mat wa ai Chyum ga hpe atsawm sha jawm madat la ga. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 5 kaw na 7 du hkra rai na re. Tsawra htum ai Kasha a marang e anhte hpe jaw dat mi ai hpung shingkang rawng ai chyeju a lam hpe shakawn kungdawn u ga. Shi a shawang myit sharawng awng nga ai hte maren, Yesu Hkristu a jaw e kasha yin la na chyeju hkam la lu u ga. Shi anhte hpe shawng nnan e san da ma ni ai. Shi a n taw n tsang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai Kasha a asai hta nan htingrai htingrat na lam hte, yubak hpe raw dat kau na akyu anhte lu la sagaw ai. Tsawra ai ma ni e, myit, Sarama mung galaw dan mat wa sai. Ndai wa htu si, wa htu si akawp kata kaw rawng nga ai wa htu si hpe akyu n rawng ai hku na pyip shapraw kau na matu grai loi nga ai. Rai timung, ndai pyip shapraw kau da sai wa htu si hpe akawp kata de akyu rawng ai hku na bai jai lang na re ngu na bai bang la na matu n loi nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, akyu n rawng ai, lachyum n rawng ai, lachyum n pru ai, Karai Kasang n ra ai bungli ni hpe aloi sha galaw kau chye ga ai re. Shut ai lam re hpe chye na, anhte sharai la ai ahkying aten hta e shading sharai la na matu anhte kaw gawng kya ai ten, anhte a myit ni yubak de hkrai du wa lu nga ai. Dai majaw, ndai yubak galaw dat ai gaw Karai Kasang hte anhte hpe hkrum na matu n loi shangun ai lam ni mung rai nga ai. Dai a jahtum, yubak a jahtum gaw hpa baw re ta ngu tsun dat ai shaloi, yubak a shabrai gaw si ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte yawng hkra hte gaw yubak a majaw si ai de ging dan mai ni anhte rai mat wa ai. Rai tim, ya ndai kaw e Karai Kasang a mauhpa tsawra myit hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe grai tsawra ai majaw, Madu Yesu Hkristu a marang e yubak kaw na hkye hkrang la hkrum sai ni anhte rai nga hte maren, ndai kaw e mauhpa chyeju hpe mung bai kahtap nna jaw nga ai. Dai chyeju ni gaw, myit anhte ma ni rau sha jawm hti sai, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 5 kaw na 7 du hkra kaw e, anhte mu lu ai hku re, dai kaw e, ndai chyeju ni gaw, nambat langai hta, kasha yin la ai chyeju, nambat lahkawng hta, htingrai htingrat ai chyeju, nambat masum hta, yubak raw dat kau ai chyeju ngu ai lam masum rai nga re. Kasha yin la ai chyeju, htingrai htingrat ai chyeju, yubak raw dat kau ai chyeju ngu ai lam masum hpe hkye hkrang la hkrum sai ni hkam la lu ai chyeju lam ni rai nga re. Tsawra ai ma ni e, dai majaw, dai hpawt na aten hta anhte ma ni gaw, hkye hkrang la hkrum sai ni hkam la lu ai chyeju ngu ai ndai lam masum hpe anhte ma ni rau sha jawm sharin hkam la sa wa ga. Nambat langai hta, kasha yin la ai chyeju, kasha yin la ai chyeju. Tsawra ai ma ni hpe sarama ga san langai mi san mayu hku re. Kasha yin la ai ngu ai hte, kasha majing tai ai ngu ai, gara mahtang grau hkra a ta? E, she rai law, e, teng ai. Rai tim, ya kasa Pawlu gaw, kasha yin la ai chyeju hkam la lu sai, Ndai gaw grai kabu gara lam re nga na, hpa majaw tsun ai, ngu ai hpe anhte Chyum Shingdu labau gaw bai wa yu dat yu ai shaloi gaw, Chyum laika a prat e ndai Yuda amyu masha ni hpe Roma ni, Grik ni, up sha ai aten, shanhte a htunghking hta kawa ngu ai ni gaw, dinghku hpe grai gumshem ai hku na, woi awn lai wa sai. Gumshem ai ngu ai gaw, grai n hkru ai hku na, grai sindawng katawt ai hku na, tinang a dinghku masha ni hpe woi awn lai wa sai. Dai shaloi, kawa gaw tinang a kasha ni hpe mayam hku nna mung, mai dut sha ai, yam sha ai, adup zingri mai ai. Hpang jahtum, sat kau mayu tim pyi naw gaw, mai sat kau ai. Hpa majaw nga yang, tinang shangai da ai kasha majaw rai nga ai. Rai timung, ma langai ngai hpe, la langai ngai gaw, tinang a kasha hku na, yin la na, bau la na nga jang, tara rung kaw shawk la ra ai, ahkang lu jang, kasha hku na mai bau la ai. Dai tinang bau la ai kasha dai hpe kawa gaw, shi kasha hku na nan yin la sai re majaw, n mai adup ai, n mai zingri ai, mayam hku nna bai n mai dut sha sai, n mai yam sha ai, atsawm sha bau maka ra ai. Dai hta n-ga na, hpa baw naw galaw ra ta ngu yang, dai kawa a sutgan sali wunli hpe hkam la na ahkang mung nga ai hku re. Kasa Pawlu gaw ndai lam hpe tsun ai re, dai majaw, kasha yin la ai chyeju ngu gaw ndai aten hta grai rai na manu dan ai lam byin nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw n kaja ai yubak galaw na, Karai Kasang hte daw hka mat wa ai hte, anhte gaw Satan a kashu kasha tai, Satan gaw anhte hpe kam ai hku roi sha, kam ai hku shangun sha, htani htana asak sum mat hkra rai na anhte hpe sat kau sai. Rai tim, Yesu Hkristu a marang e kasha yin la ai chyeju anhte hkam la lu sai majaw, sat kau ai n hkrum sai sha, htani htana asak lu la ai sha n-ga na, Madu Yesu Hkristu kaw na sumsing mungdan a sali wunli hpe mung anhte hkam la lu ai ni tai sai lam hpe sharin ya nga ai lam rai nga ai. Tsawra ai ma ni, gade kabu gara shara rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a mungdan a sali wunli hpe du hkra anhte hkam la lu sai ni rai nga ai. Ya, nambat lahkawng hta hkam la lu na chyeju gaw, hpa wa mi rai sa ta? E, re, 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 ni ma ni grai ram sai, kalang sha tsun dan yang, grai masing ai hku rai nga, nambat lahkawng anhte hkam la lu na chyeju gaw, htingrai htingrat ai chyeju ngu ai re. Yubak gaw Karai Kasang hte anhte hpe daw hka mat shangun ai rai timung, Madu Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hte anhte bai htingrai htingrat lu ai, htinglu htinglai lu ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw e, Madu Yesu tsun ai gaw, ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, nga na tsun da ai. Madu Yesu shi nan nan e, Kawa Karai Kasang hte shinggyim masha lapran hta mahkrai hkrai rai na, htingrai htingrat ai chyeju hpe jaw ya sai. Dai majaw, dai ni hkye hkrang la hkrum sai ni hkam la lu na chyeju ngu ai hta, nambat lahkawng hku na gaw ndai htingrai htingrat ai chyeju ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ma ni yawng hkra hte ni Karai Kasang kaw e, Wa Karai Kasang e, ngu na galoi mung anhte htinglu htinglai akyu hpyi lu ai, ndai mung kaba dik ai chyeju langai mi rai nga re, gade kabu gara shara rai nga ai. Ga ya, nambat masum hta gaw, hpa baw chyeju wa bai rai wa sa ta? E re, yubak hpe raw dat kau ya ai chyeju rai nga ai. Yubak raw dat kau ya ai chyeju anhte hkam la lu sai. Anhte a yubak mara hpe Madu Yesu Hkristu shi nan gun la kau ya ai, yubak mara ngu ai hpe pyi n chye ai Madu Yesu Hkristu gun la kau ya ai. Ndai hpe kamsham ai ni, anhte Madu Yesu hpe kamsham ai a marang e, yubak kaw na raw dat kau hkrum ai ni, dinghpring ai ni, anhte tai wa lu sai re. Tsawra ai ma ni e, anhte yubak kaw na mung raw dat kau hkrum ai chyeju hpe anhte hkam la lu sai. Dai majaw, anhte a wenyi asak hkrung lam hta gade kabu gara shara rai nga ai, tsawra ai ma ni. Dai majaw, ya, dai hpawt gaw anhte Nuwunba shata ngu ai Nuwunba praw langai de mung anhte du dep lu sai. Nuwunba shata ngu ai gaw, yawng hkra hte chye hte maren chyeju dum shata re ai. Dai hpawt na aten hta anhte chyeju dum poi ngu ai hku n rai shi timung, anhte chyeju dum shata hpe hkap tau hkalum la ai. Dai hte maren, wenyi asak hkrung lam a matu, ndai zawn re mauhpa chyeju ni hpe hkam la lu ai lam hte, shaning tup anhte asak hkrung lu ai, 2020 ning shaning tup hta anhte hkam la lu ai chyeju, lu na, sha na, bu na, hpun na, ndai ni hpe hkam la lu ai chyeju lam ni yawng hpe myit dum rai na, chyeju jawm shakawn na matu rai nga re, tsawra ai ma ni e. Dai majaw, ya dai hpawt, anhte hku na, hkye hkrang la hkrum sai ni hkam la lu ai chyeju ngu na lam masum hpe anhte jawm sharin hkam la lu sai. Tsawra ai ma ni e, dai hku nga jang gaw, ya hpang jahtum hku na, Chyum laika hte seng na ma ni hpe ga san matut na naw san mayu ai hku re. Dai ga san gaw hpa baw ta? Ya anhte na la sai, madat la sai, sharin la sai, Chyum laika hpe hti la sai, ndai lam ni kaw na, wenyi asak hkrung lam a matu, Karai Kasang anhte hpe jaw ai chyeju gaw hpa baw ni wa rai ta? Rau bai jawm tsun yu ga. Nambat langai, kasha yin la ai chyeju re. Hkai nambat lahkawng, htingrai htingrat ai chyeju. Nambat masum, mara raw dat kau ya ai chyeju ngu ai lam masum rai nga ai. Tsawra ai ma ni, dai hpawt gaw anhte grai kabu gara ai lam hpe anhte jawm sharin hkam la lu sai re ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe yubak kaw na hkye shalawt la ai, Karai Kasang hte rau sha na htingrai htingrat lu ai chyeju ni hpe hkam la lu ai, matut na, kasha hku na yin la ai chyeju hpe anhte hkam la lu saga ai. Dai majaw, grai kabu gara ai myit hte ya, sara ma hte arau sha rai na, ngai hpe hkye la ai, ngu ai mahkawn ga hkrang langai hpe anhte jawm shakawn ga. Ndai mahkawn gaw anhte ma ni galoi ma mahkawn ai mahkawn rai, dai majaw, sara ma kaga mi n sharin ya sai, sara ma hte rau sha rai na, kabu gara hte jawm shakawn ga. Jang gaw, anhte ndai mahkawn shakawn na matu, shamyet ai baw dinghkum langai hpra hpra anhte la ga i. Gai, ya arau jawm shakawn saga. Shung de gumhpang de shamyet, labai de lahkra de, rawt tsap dung dat, labai de lahkra de, ngai hpe hkye la, ngai hpe hkye la, shi a tsawra myit hte sha, ngai hpe hkye la, ngai hpe hkye la, ngai hpe hkye la, shi a tsawra myit hte sha, ngai hpe hkye la. I kabu a ta? E, kabu jang tauhpawk. Hello, ma ni, ma ni gaw, ja chyum ga, mahkawn, chyum mungga ni hpe atsawm sha sharin hkam la ngut sai i? Atsawm sha sharin hkam la ngut na sai hpe, sama kam ai. Dai majaw, ndai hkyingten hta, ma ni, ndai mungga hte maren, sak hkrung hkawm sa lu na matu, sama hte rau, akyu jawm hpyi hkam la ga, sama gaw shawng kaw na, tsun ya na, ma ni gaw hpang kaw na, hkan tsun let, rau sha, akyu jawm hpyi ga. Ge, kyu hpyi sa na. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, anhte ma ni gaw n chye nna mung, chye nga ninglen mung, shut chye ai ni rai ga ai law. Rai tim, anhte ma ni hpe tsawra ai hte, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai marang e, Karai Kasang a kasha tai lu ai chyeju, htingrai htingrat ai chyeju, yubak raw dat kau ya ai chyeju hte, hkye hkrang la hkrum ai kashu kasha ni tai lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Hkye hkrang la hkrum sai kashu kasha ni rai saga ai hte maren, sak hkrung lam hta Karai Kasang tsawra ai hku sak hkrung chye ai ni byin tai lu na matu, shaman ya rit law. Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ga ai law. Amen. Gai, ma ni e, dai hpawt gaw anhte ni, mahkawn ni, ja chyum ga ni, bai na Karai Kasang kaw na mauhpa hkam la lu ai shaman chyeju a lam ni, sharin hkam la lu sai. Anhte a sak hkrung hkawm sa ai lam hta i, hpung jawng sa ahkying aten ni hta mung, anhte galoi ma Karai Kasang kaw alu hkungga ni hpe sak jaw ai rai ga ai. Ya anhte ni hpung jawng n lu sa mat ai rai timung i, tinang a kun dinghku kaw e bat shagu alu ni hpe shinggyin la i, anhte hpung jawng sharin hkam la gaw alu ni hpe e shinggyin la, mahkawng la di nna, bat lahkawng masum mali rai wa jang, ndai ni hpe mahkawng nna, hpung jawng alu re law, ngu na, tinang a nawku hpung kaw e, i, tinang kadai mung kadai a nawku hpung kaw e, anhte alu ni hpe e bai wa ap ya re hku nna, grau nna alu sak jaw chye ai ma ni, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai ma ni, byin tai wa lu na matu mung i, anhte ni sak hkrung sa wa ga. Dai majaw, ya ndai ahkying aten hta gaw alu ni hpe e hta shinggyin la na re, ndai hku sha bat shagu bat shagu, anhte hpung jawng sharin nna alu ni hpe e hta shinggyin rai nna, Karai Kasang kaw e ap nawng ai hte sak hkrung sa ai ma ni tai sa wa ga i. Ga ya gaw alu ni hpe e hta shinggyin la ga. Ya ndai ten hta gaw, hta shinggyin la lu ai alu hpe e, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ap na re ai. Akyu hpyi la ngut ai shaloi, Reverend Hpau Yam San Wam kaw na, shayawng hpe shaman ya hte, dai hpawt na sharin achyin ai lam hpe hkring sa da na re. Gai, anhte shawang alu hpe akyu hpyi ap ga. Chyeju hte hpung rawng ai Karai Kasang Wa e, chyoi pra ban sa ai laban jahpawt manap ahkying aten hta, anhte ma ni Madu hpang de nawku daw jau sit shang lu ai, Madu a chyum mungga ni hpe sharin la lu ai, mahkawn ni hpe shakawn lu ai, ya ndai ahkying aten hta gaw, Madu a mungdan a matu shawang alu hpe anhte ma ni la sa ga ai, ndai alu hpe Karai Kasang Wa hkap la na shaman ya rit, anhte ma ni du na ra ai ahkying aten ni hta mung, Madu hpe ahkying aten alu ja gumhpraw ni hte matut nna bai sak jaw lu ai kashu kasha ni byin tai lu na matu shaman ya rit, anhte ma ni a asak hkrung lam hpe mung shaman ya rit. Hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ndai alu hpe chyeju shakawn akyu ra hpyi ap ga ai Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n woi shawang myit hte, Chyoi pra Wenyi a matsun maroi lam woi madun ai lam ni gaw, dai hpawt, chyoi pra ban sa laban jahpawt ahkying aten hta e, KBC online hku na hpung jawng sharin ai lamang hta e, shang lawm taw nga ai, sharin chyin hkam la taw nga ai, KBC shingwang kata na, hpung jawng ma ni yawng a ntsa hta rai timung, matut na ndai magam bungli byin tai wa hkra, shang lawm taw nga ai sara num sara la ni yawng a ntsa hta rai timung, dai ni KBC shingwang kata na hpung jawng ma ni na mungga hte e, galu kaba sa na lam mahkra ntsa hta rai timung, dai ni anhte byin hkum sha taw nga ana ahkya kaw na, ndai COVID-19 ana kaw na lawan hkoi sai mai sai na lam mahkra ntsa hta rai timung, dai Madu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju gaw tutnawng dinghpring anga nga shangun ya mali ga law. Amen. Tsawra ai ma ni, dai hpawt ma ni hte rau sha hkrum lu ai, grai kabu sai hku re. Ya du na bat hta mung ma ni hte bai hkrum na myit mada ai, bai hkrum tsup ga, yawng hpe, goodbye.